wajah dari perkampungan atau pedesaan daerah Bojonegoro, Jawa Timur, Indonesia ya guys. Ini aku ngupload video ini semata-mata biar yang di luar sana di Jakarta, Surabaya, dan seluruh luar Jawa, terutama di Papua dan Kalimantan jerami ya, ini jerami bahaya Jawa, seluruh luar Jawa dan dimanapun Anda berada ini, biar tahu ini kalau Bojonegoro sekarang musim kering, musim kemarau teman-teman semuanya. Pada kecil ini kekurangan air semua, ini musim kemarau panjang ini di sana di wilayah saya ini musimnya kemarau sekarang guys. Haruslah ditonton teman-teman, ini wajah desaan daerah saya ini, Bojonegoro dan sekitarnya ini. Inilah musim kemarau kering kerontang ini semuanya, ini pada berlubang ini tanah-tanahnya karena tidak ada air ya. Assalamualaikum, like and comment and share video saya, semoga bermanfaat bagi teman-teman semua. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.